أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hicretten sonra hicretin ilk durumları, Bedir Savaşı'nın sebepleri, Mekke kafirlerinin planlarına mani olmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı işlere girdi. Onun bir zikrini yaptı. Şimdi ondan sonra bazı gazveler oldu. Onların özet olarak zikrini yapacağım önce. Ondan sonra Mekke kafirlerinin savaşa hazırlıklarından bahsedeceğim inşallah. Seriye Hazreti Hamza. Bu ilk seriye idi. Ramazan 1 Hicri'de oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu gönderdi. Seriya Siful Bahar denilir ona. Onun bayrağı beyaz idi. Ve onun bayraktarı Abu Marsad Ganvi radıyallahu anhu idi. Bu seriye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan 1 Hicri'de gönderdi bunu. Ve kendi amcası Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib'i bunun amiri olarak görevlendirdi. Onunla birlikte 30 muhacirler vardı. 30 muhacir. Onlar Kızıl Denizi'ne kadar gittiler ve Kureyş'in kafilesi Suriye'den geliyordu. Onunla karşılaştılar. İse doğu kuzeyinde aşağı yukarı 30 kilometrede bir yer var. Seniyetul Mara'nın etrafındadır ve Medine Münevvere'den 240 kilometre mesafededir aşağı yukarı. Orada Zunnaba ve İs adlı bir pınar vardı. Onun etrafında ağaçlar çoktu. Onun için ona İs deniliyordu. Burada Benu Süleym yaşıyorlardı. Suriye'ye giden Kureyş'in kafileleri buradan geçiyorlardı. Her ikisi saflara girdiler karşılıklı olarak ve savaş çıkmak üzereydi. Fakat kabilenin bir reisi araya girdi ve her ikisi geri döndüler savaşmadan. Sonra Sariya Ubeyda bin Haris'tir. Şevval 1 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris'i 60 muhacir ile birlikte Seniyetul Mara'ya doğru gönderdi. Orada Abu Sufyan ve onun binicileriyle karşılaştılar. Her iki taraftan birkaç ok atıldı. Fakat tam olarak savaş yapılmadı. Hazreti Sa'd bin Abi Waqqas ilk olarak ok attı. Daha önce hiç Müslümanlar tarafından ve müşrikler arasında karşılıklı olarak birbirine ok atılmamıştı. Ve İslami tarihin ilk okuydu. Hazreti Sa'd onunla iftihar ediyordu. Sonra her ikisi kendi bölgesine geri döndü.
her iki asker. Saniyetul Mara bu Rabik şehrin kuzey doğusundadır. 65 kilometrede ve Medine Münevvere'den aşağı yukarı 200 kilometre mesafededir. Sonra Seriye Hazret Sa'd bin Abi Vakkas 1 Hicri'de, bazılara göre 2 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Sa'd bin Abi Vakkas'ı 20 ashabıyla birlikte gönderdi ve emretti. Hırat'tan daha ötesine gitmesinler. Gündüz gizleniyorlardı ve geceleyin yürüyorlardı. Sonra Harar'a kadar vardılar. Gayrıları Kureyş'in ticaret kafilesine mani olmak idi. Fakat Harar'a vardıkları zaman öğrendiler ki kafile bir gün önce oradan geçmiştir. Onun için bir çarpışma yapmadan geri döndüler. Harar konusunda yazılıdır. Onun manı sudur ve Cufa yanında bir yerin adıdır. Gazve-i Vardan yahut Gazve-i Abva 2 Hicri'de oldu. Safar 2 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60-70 muhacirlerle birlikte gitti Abva'ya doğru. İbn-i Sa'd'a göre bu ilk gazvedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ona ortak oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd bin Ubada'yı Medine'de naib olarak görevlendirdi. Abva yerine kadar gitti. İradesi Kureyş'in ticaret kafilesine mani olmak idi. Fakat kendisinin oraya gitmesinden önce geçmişti oradan. Banu Zabra'nın lideri Bakşi bin Amr Zamri ile birlikte barış anlaşması yaptı. Anlaşma şöyle oldu. Kendisi Banu Zumra'ya saldırmayacak. Banu Zumra kendisi aleyhinde bir işleme girmeyecekler. Ve bir parçası olmayacaklar. Hiçbir düşmanına yardımcı olmayacaklar. Bu yolculukta Medine'den 15 gün dışarıda kaldı. Merdan konusunda yazılıdır. Mekke ve Medine arasında bir yerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi orada defn edilmiyordu. Cufa'dan 100 kilometre mesafededir. Bu yerlerin isimleri ben şu bakımdan beyan ediyorum ki bazı Ahmediler oraya yolculuk yapanlar umre için gidiyorlar. Tarihi bildiklerinden dolayı bu yerlere dahi gitmek istiyorlar. Ve böylece onlar tanımış oluyorlar bu yerleri. Gazve-i Abvab Rabi'ül Evvel 2 Hicri'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd bin Muaz'ı Medine'nin amiri olarak görevlendirdi. Ve kendi 2 ashabıyla birlikte Kureyş'in bir kabilesine mani olmak için gitti. O kafilede Umayye bin Half dahi vardı. Ve 100 diğer Kureyşiler vardı. 2000 küsur deve idi. Abvaba gitti fakat orada birisiyle karşılaşmadı ve kendisi Medine'ye geri döndü. Bu gazvede bayrağın rengi beyaz idi. Sa'd bin Abi Vakkas onu taşıyordu. Buat hakkında yazılıdır. Bu Hicre'nin 2 dağıdır. Mekke'nin Suriye'ye giden yol üzerindedir. Razva'nın meşhur dağı oradadır. Medine'den Abbab 100 kilometre mesafededir aşağı yukarı. Gazve-i Üşere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi. Kureyş'in bir ticaret kafilesi Mekke'den çıkmıştır. Ve Mekkeliler o ticaret kafilesine bütün malını harcamışlardı ki para elde edilen Müslümanlar aleyhinde kullanılsın. Resulullah Cemaziyül Ula yahut bir rivayete göre Cemaziyül Saniye ayında Medine'den 150 yahut 200 kişiyle birlikte yola çıktı. O şehre yere gittiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi ki
Kureyş'in ticaret kafilesi birkaç gün önce oradan geçmiştir. Mekke ve Medine arasında Banu Mudlec bölgesinde bir yerin adı Şire idi. Birkaç gün orada kaldı ve Banu Mudlec ve Banu Zumra onların halifleriyle barış anlaşması yaptı ve ondan sonra Medine'ye geri döndü. Mekke Kureyş'in aynı ticaret kafilesiydi ki Suriye'nin dönüşünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar onu kovalamak için gitti ve Bedir Savaşı gerçekleşti. Bedrül Ula gazvesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uşehre gazvesinden Medine'ye geri teşrif buyurdu. 10 gün daha geçmemişti ki Uzr bin Cabir Medine'nin otlağına saldırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kovalamak için gitti. Hazreti Zeyd bin Harisa'yı naib olarak görevlendirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safvan adlı vadiye ulaştı. Safvan Bedir'in etrafında bir vadidir. Ancak Kurz bin Cabir oradan onu yakalayamadı. O da geçti oradan. Bedrül Ula bile deniyor ona. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri Medine'ye geri döndü. Bedrül Ula şu bakımdan deniliyor ki Bedir'in bir tarafında Safvan aleyhi Müslümanların askeri vardı. Beyan edildiği gibi Kurz bin Cabir hakkında Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Diyor ki Kurz bin Cabir'in bu saldırısı bedviyane bir saldırı değildi. Kureyş tarafından Müslümanlar aleyhinde özel niyetiyle geldiydi. Mümkündür. Onun niyeti Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatına zarar vermek olabilir. Fakat Müslümanları hazır görünce onların develerini alarak oradan kaçtı. Bundan öğreniliyor ki Mekke Kureyşi irade ettiler. Medine'ye saldıra Müslümanları yok edelim. Şunu da unutmamamız lazım. Tabi ondan önce Müslümanlar cihad bir seyf izni verilmişti onlara ve öz savunma için ilk işlere girdiydiler. Fakat daha hala onlar tarafından kafirlere fiilen mal ya can zararı verilmemişti. Ancak Kurz bin Cabir'in saldırısıyla Müslümanları zarar gördüler. Güya Müslümanlar tarafından Kureyş'in fiili cangta kafirler ilk oldular. Sonra Seriya Abdullah Caş radıyallahu anhu Mekke'nin yanında Nahle Vadisi'nde bir seriyedir. Onun hakkında yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında Hazreti Abdullah bin Cahaş'ı 8 muhacirle birlikte gönderdi. Bunlarda Ansar'ın hiçbir kimsesi yoktu. Ve bir mektup verdi onlara. Ve dedi ki 2 gün yolculuk yaptıktan sonra buna bakın. Orada verilen emire göre amel edin. Ve bir dostunu mecbur etme. Hazreti Abdullah bin Cahaş 2 gün yolculuk yaptıktan sonra emri açtı ve okudu. Orada yazılıydı. Sen bu benim mektubumu görürsen kendi yolculuğuna devam et. Nakhle adlı yere Taif ve Mekke arasındadır. Oraya var. Ve orada Kureyş'in işlerini gör. Onların durumundan bize haber ver. Hazreti Abdullah bin Cahaş bu yazıyı gördü. Dedi ki benim için dinlemek ve itaat etmek vaciptir. Sonra arkadaşlarına dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana emretmiştir. Ben Nakhle'ye doğru gideyim ve orada Kureyş'in işlerini göreyim. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in durumunu bildireyim. Bana yasak etti.
sizden birisini mecbur etmeyeyim. Onun için aranızdan hiç kimse şehadet arzusunda ise benimle birlikte gelsin ve her kim geri dönmek isterse o geri gidebilir. Fakat onlardan hiçbirisi geri dönmedi. Hepsi Hicaz'a doğru gittiler. Yolda bir makam Hazret Sa'd bin Abi Vakas ve Utba bin Gazvan karşılaştılar. Diğerler geri kaldılar. Hazret Abdullah bin Cahaş diğerlerle birlikte Nahle vardı. Orada Kureyş'in bir kafilesi geçiyordu. Orada Kureyş'in ticaret malı idi. Orada Amr bin Hazrami bile vardı. Mekke Kureyşlileri Müslümanları görünce korktular. Hazret Ukasha bin Mehsen onların önüne çıktı. Kendi başını saçını kızdırdıydı. Diyor ki korkmamamız lazım. Bunlar umre için gidiyorlar. Sonra Müslümanlar orada istişare ettiler. Bugün Recep'in son günüdür. Eğer biz bunlarla savaşırsak, onları öldürürsek bu hürmet ayıdır. Eğer bugün bekliyorsak bunlar hareme girerek bizim elimize geçmeyecekler. Sonunda birlikte karar verdiler. Kafileye saldıralım. Daha önce beyan edilmiştir Eshab-ın zikrinde. Hazret Gafir bin Abdullah Tamimi bir Amr bin Azmi'ye bir ok attı. O da öldü. Müslümanlar diğerleri esir aldılar. Birisi kaçtı. Sonra Abdullah bin Cahaş deve ve her iki esiri alarak Medine'ye Resulullah'ın huzuruna çıktı. Hazret Abdullah bin Cahaş Medine'ye geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki ben sana böyle emretmedim. Sen hürmet ayında savaş demedim. Sen her iki deveyi ve esirleri kabul etmeyi inkar etti. Ben kabul etmeyeceğim dedi. Deniliyor ki gaye yağmalamak için hayır yağma gaye değildi. Dedi ki sen kötü bir iş yaptın. Diğer taraftan Kureyş coşkuya vardılar. Müslümanlar haram ayının hürmetini bozdular. Ve her kim öldürüldüyse Amr bin Hadrami reis birisiydi. Utba bin Rabia Mekke reisinin halifiydi. Onun için bu olay Kureyş'i çok alevlendirdiler öfkesini ve daha fazla coşku ile Medine'ye saldırmaya hazırlandılar. Bedir Savaşı Kureyş'in bu hazırlıklarının neticesiydi. Kısacası bu olayda Müslüman ve kafirler arasında birçok söz söylendi. Sonra eski vahiy inerek indi. Allah-u Teala der ki يَسَأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ فِيهِ قُلْ قِتَالٌ فِيهِ كَبِيرٌ وَصَدٌّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَكُفْرٌ بِهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ مِنْهُ أَكْبَرُ عِنْدَ اللَّهِ وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. İnsanlar sana soruyorlar haram ayında savaşmak nasıldır? Sen de ki şehir haramında savaşmak kötü bir şeydir. Fakat insanları dinden mani olmak ve her ikisine küfür etmek Ay ve Beytullah'ı sonra harem bölgesinden orada yaşayanları zorla çıkarmak. Müşrikler sizin yaptığınız gibi bütün bunlar Allah katında şehri haramda savaşmaktan daha kötüdür. Ve şüphesiz haram ayında ülkede fitne çıkarmak bu katıldan daha kötüdür. Bu fitneye mani olmak için yapılsın. Müslümanlar, kafirlerin durumu öyledir ki sizin düşmanlığınızda kör oluyorlar. Hiçbir yerde sizinle savaşmaktan vazgeçmeyecekler. Onlar savaşacaklar. Sonunda sizi sizin dininizden döndürecekler. Yeter ki onların
kuvveti olsun. Kafirler dinden döndürmek için çaba sarf etmeye devam edecekler. Onun için o amel oldu. Onda Allah-u Teala kızmadı. Tarihten ispat oluyor. İslamiyet aleyhinde Kureyş'in reisleri bu propagandayı haram ayında onu devam ettiriyorlardı ve içtimalarda ondan istifade ederek bu aylarda mufsidane işlerine daha da hızlanıyorlardı. Ve hayasızlıkla kendi kalplerini teselli vermek için bu haram aylarını oradan oraya döndürüyorlardı. Nasih derlerdi ona. Onun için bu cevap ile Müslümanlar teselli bulacaklardı. Fakat Kureyş biraz da soğudular, öğrendiler. Bu arada onların insanları dahi Medine'ye geldiler. Fakat daha hala Sa'd bin Abi Vakas ve Utbe geri dönmemişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında korku içindeydi. Eğer Kureyş'in eline geçerlerse Kureyş onları öldürecekler. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların geri dönünceye kadar esirleri bırakmayacağını söyledi ve dedi ki benim adamlarım Medine'ye gelirlerse o zaman ben sizin adamlarınızı bırakacağım. Her ikisi geri döndükleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o her iki esiri serbest bıraktı. Gazva Bedrül Kubra. Kur'an-ı Kerim'de bu gazveye Yomul Furkan olarak beyan edilmiştir bu. Hazreti Halifetul birinci halife radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Furkan Bedir günüydü. Onların Müslümanların kuvvetli insanlar helak oldular. Ve Müslümanlar zafer elde ettiler. Birinci halife radıyallahu anh başka bir yerde şöyle diyor. Kur'an'dan bunun anlamını ben öğrendim. Furkan o zaferin adıdır. Ki ondan sonra kafirler zayıf düştüler ve o da Bedir günüydü. Buna Bedere Uzma, Bedere Saniye, Bedere Kubra, Bedere Kital bile deniliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi. Abu Sufyan Kureyş'in ticaret kafilesini alarak Suriye'den geri dönüyor. Bunda 1000 tane deve var. Kureyş'in büyük parası vardı içinde. Ve bir miskal altın vardı. 4-5 kilo. O mal bile o ticaret için kullanılmıştı. Büyük sermaye vardı. Bu kafilede 30 ve 40 yahut insan idi. Bu kafileye taakkub etmek için Resulullah çıktıydı. Ve Uşera adlı yere gittiydi. Fakat bu kafile Suriye'ye gittiydi. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cemadiyul Ula ya Cemadiyul Sani 2 Hicri'de yola çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kafilenin geri dönüşünü öğrenerek Müslümanları çıkmak için davet etti. Ve dedi ki bu Kureyş'in ticaret kafilesidir. Onların malları var. Siz çıkın. Belki Allah-u Teala size ganimet malı verebilir. Bazı kimseler yalnız itiraz ediyorlar. Ya bilgileri az oluyor. Onlar itiraz ediyorlar ki Müslümanlar Medine'ye giderek yağmaya girdiler. Örnek olarak bu kafileye geri gitmek söylüyorlar. Bu tamamen cehalettir, ahmaklıktır. O günün savaş durumunu bilmiyorlar. Onun neticesidir. Çünkü Kureyş'in bu ticaret kafilesine mani olmak itiraz edilemez ona. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh detaylarını Sirat Hatem-ül Nebiyyinde beyan etmiştir. Kafileye mani olmak için çıkmak asla itiraz edilecek bir konu değil. Çünkü ilk bu mahsus kafile Müslümanlar onun için çıktıydılar. Olağanüstü bir kafileydi. Kureyş'in her insanın ticaret, kadının ve erkeğin payı vardı ticaret için. Bundan öğreniliyor ki onun içinde Reis Kureyş'i reislerinin niyeti vardı.
onun kârı Müslümanlar için savaş için kullanılsın. Tarihten ispat oluyor ki aynı kâr Uhud savaşı için kullanıldı. Bu kafileye mani olmak savaş için gerekliydi. İkincisi şu bakımda bile gerekliydi. Bu kafile silahlı olurlardı ve Medine'ye yakın olarak geçiyorlardı. Müslümanlar ondan her zaman tehlike görüyorlardı. Onu önlemek bile gerekliydi. Üçüncüsü bu her nereden geçiyorsa bu kafile Müslümanlar aleyhinde Arap kabilelerinde kışkırtıcı sözler söylüyorlardı. Onun için Müslümanların durumu nazikleşiyordu. Onların yoluna mani olmak öz savunmanın bir parçasıydı. Dördüncüsü Kureyş genellikle ticaret ile geçiniyorlardı. Onun için bu kafileye mani olmak kafirleri savaştan uzak tutmak için gerekliydi. Ve barış için onları mecbur etmenin bir yoluydu. Bugünkü savaşta savaş yapmak için bazı ülkeler zulüm ediyorlar diğer ülkelere. Fakat bu da bir çeşit onların savaşına mani olmak için idi. Yağma niyetiyle değildi. Kur'an-ı Kerim'in açık olarak beyan ettiği gibi Müslümanlar malları yüzünden mukafileyle karşılaşmak istemiyorlardı. Şu sebepten istiyorlardı ki az meşakkat görecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kafile istihbarat için kendi iki ashabını Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Said bin Zeyd'i gönderdi. Her iki ashab Medine'den yola çıktılar. Kafile ile bilgi öğrendikten sonra Medine'ye geri geldikleri zaman öğrendiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan yola çıkmıştır. Her ikisi Bedir'e doğru gittiler ve yolda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştılar. Kendisi Bedir gazvesinden geri dönüyordu o zaman. Onun için bu her ikisi Bedir gazvesine katılamadılar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için bile ganimet malını onlara verdi. İkinci taraftan Abu Sufyan casuslar tarafından haber aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hesapları alarak ticaret kafilesine saldırmak için çıkmıştır. Bu bile deniliyor ki Abu Sufyan bir adamın birisi kendisiyle görüştü. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başlangıçtan beri buna mani olmak istiyorlardı bu kafileye ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bekler korktu ve Zamzam bin Amr Gıfari adlı birisini biraz ücret vererek Mekke'ye doğru gönderdi. Ve dedi ki Mekke'ye giderek söylesin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi dostlarıyla birlikte kafilerinize saldırmak için çıkmıştır. Zamzam hızlı bir şekilde yola çıktı. Abu Sufyan'ın bu kasedi Mekke vardığı zaman Arap'ın geleneğine göre vahşetli bir şekilde yüksek sesle bağırmaya başladı. Dedi ki ey Mekke ahalisi sizin kafirinize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashapları saldırmak için çıktılar. Çıkın ve onu koruyun. Abu Sufyan hızlı bir şekilde öğrenerek Müslümanlardan korunarak yolculuğuna devam ediyordu. Bedir çeşmesine vardı. Orada adamın birisine sordu. Burada birisini gördünüz mü? O dedi ki burada iki kişi geldi. Ve su alarak gittiler. Abu Sufyan develerin yerine gitti. Orada onların baktı dedi ki bu Yesreb'in malıdır, develeridir ve de öğrendi ki Medineliler orada bir yerde olacaklar. Hemen bir kafile geri döndü ve dostlarına denize doğru çıktı. Bedir'i bırakarak hemen hızlı bir şekilde ilerledi.
Bu konuda Atika bin Abdülmuttalib'in bir rüyası vardır ve doğru çıktı. Rüya böyledir. Atika binti Abdülmuttalib Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halası ve Ummul Muminin Hazreti Ümmü Selman'ın annesiydi. Onun İslam kabul etmesi konusunda iki haber var. Bazı kimseler İslamiyet'i kabul ettiler fakat çoğuya göre İslamiyet'i kabul etmedi. Her neyse Abu Sufyan'ın kasedi Zamzam Mekke'ye varmadan önce 3 gece önce rüya gördü. Korkuttu onu bu rüya. Kardeşi Abbas bin Abdülmuttalib'e söyledi ve dedi ki ey kardeşim Allah adına yemin ediyorum ben bu gece bir rüya gördüm. Beni korkutmuştur. Ben korkuyorum. Sizin kavminize bir afet gelmek üzeredir. Sen bu sırrı gizli tut. Ben onu söyleyeceğim. Bir rivayette vardır ki Atike Abbas'a dedi ki bana söz vermedikçe sen onu başka birisine söylemeyeceksin. O ana kadar ben sana söylemeyeceğim. Eğer Kureyş Mekke bunu öğrenirlerse perişan edecekler ve bize kötü diyecekler. Hazreti Abbas ona söz verdi. Her neyse ondan sonra Hazreti Abbas sordu ki ne gördün? Atike dedi ki ben rüya gördüm. Adamın birisi deve üzerindedir. Abtah adlı yerde durarak Mekke ve Mina her ikisi Mina'ya daha yakındır. Sonra yüksek sesle dedi ki ey insanlar 3 gün içinde öleceğiniz yerlere gidin. Atka diyor ki ondan sonra ben gördüm insanlara onun yanında toplandılar. Sonra o Kabe'ye girdi. İnsanlar onun arkasındaydılar. Böylece insanlar onun etrafında dolaşıyorlardı. Baktım ki onun devesi onu alarak çatıda duruyor. Sonra dedi ki ey insanlar kendi öleceklerinize yerlere gidin 3 gün içinde. Sonra dedim ki onun devesi Cebeli Kubeys'in doruğuna götürdü. Abu Kubeys hakkında yazılıdır ki Mekke'nin doğusunda bir meşhur dağın adıdır. Sonra oradan yüksek seslendi. Sonra bir taş yağdı, aşağı doğru sarktı. O da paramparça oldu ve Mekke'nin evlerinden hiçbirisi ve ev baki kalmadı ki o taşın bir parçası ona girmiş olmasın. Bunu dinleyerek Abbas Atka'ya dedi ki bu çok önemli bir rüyadır. Sen kendin onu gizli tut ve başkasına ondan bahsetme. Ondan sonra Hazreti Abbas Atka'nın evinden çıktı ve yolda Velid bin Utba ile görüştü. Hazreti Abbas'ın dostuydu. Kardeşine dedi ki sen başkasına bahsetme fakat o Velid'e bu rüyadan bahsetti. Hazreti Abbas ona yok dedi. Başkasına söyleme dedi. Fakat bir defa çıktığı zaman çıkar artık çıkmış olur. Velid babasını söyledi Utbe'ye. Böylece Mekke'de bu dolaşmış oldu bu haber. Her nerede 2 kişi olursa bundan bahsediyorlardı. Abbas radıyallahu anh diyor ki ertesi gün sabahleyin ben Kabe'ye tevaf için gittim. Orada Abu Cehil Kureyş'in insanlarıyla birlikte oturuyordu. Bana dedi ki ey Abul Fazıl Abbas'ın kunyesidir. Tavafı bitirince lütfen bana uğra. Hazreti Abbas diyor ki ben tavafı bitirince onun yanına gittim. Abu Cehil bana dedi ki ey Banu Abdülmuttalib sizde Nebi'ye nereden çıktı? Ben dedim ki sizin erkekler nübüvvetten bahsettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e işaret etti. Şimdi kadınlarınız bile nübüvvet nebi olduğunu ileri sürüyorlar.
Atike ne rüya görmüştür? Hazreti Abbas dedi ki ben ona dedim ne rüya görmüştür? Ebu Cehil dedi ki diyor ki ben adamın birisini gördüm deve üzerinde ve seslendi. Sonra bir taş yağdırdı ve bütün rüyadan bahsetti. Sonra Ebu Cehil dedi ki biz 3 güne kadar bekleyeceğiz. Eğer rüyaya göre bu olay olursa doğru. Yoksa biz yazı yazarak Kabe'de asacağız. Sizle bütün Araplarda yalancısınız. Abbas de diyor ki Allah adına yemin ediyorum ben çaresiz kalarak bu rüyayı dedim ki öyle bir rüya görmemiştir dedim. İnkar ettim. Atike bir rüya görmüştü. Sonra biz meclisten çıktık. Ve akşamleyin eve gittim. Banu Abdülmuttalib'in bütün kadınları yanıma geldiler. Ve bana dediler ki o fasık sizin erkeklerinizi suçluyorlardı. Sen ona tahammül ettin. Şimdi kadınlara bile kötü diyor. Ve sen sessiz olarak dinliyorsun. Onun cevabını vermiyorsun. Sizin hamiyetin nereye gitti? Aile kadınları kendisini öfkelendirdiler. Abbas diyor ki ben dedim ki Allah adına yemin ediyorum ben aynısını yaptım. Benden daha fazla büyük bir suç yoktur. Allah adına yemin ediyorum ben şimdi onun yanına gideceğim. Eğer kötü bir şey söylerse ben onu öldürmek için onu öldüreceğim. Hazreti Abbas diyor ki Atka'nın rüyanın 3. gün ben sabahleyin evden çıktım ve öfkeliydim. O gün ben öcünü alacağım. Beytullah'a girdiğim zaman Abu Cehil'i gördüm. Uzun dili çok keskin idi. Ben ona yanaştım. Tekrar öyle bir şey söylesin. İlk gün söylediği gibi. Ve ben onun hesabını beraber edeyim. Fakat ben ne göreyim? Abu Cehil koşa koşa Beytullah'a gidiyor. Düşündüm. Bunun üzerinde Allah'ın laneti olsun ne oldu ona? Korkudan mı korkuyor? Ki ben ona bir kötü bir şey söylemeyeyim. Aslında asıl mesele şuydu. Zemzem bin Amr Gafari'nin yüksek sesini duyduydu. Ben onu dinlemedim. Zamzam vadinin etrafında devenin üzerindeydi. Yüksek sesle söylüyordu. Devesinin kulaklarını kestiydi ve kendi gömleğini yırttıydı ve diyordu ki kafile kafile o kafileyi koruyun, kafileyi koruyun. Orada sizin ticaret malınız var. Abu Süfyan ile birlikte geliyor. Ona saldırmak için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun dostları saldırdılar. Diyor ki ben düşünmüyordum bunu. Siz tam zamanında ulaşamazsınız, oraya varamazsanız ama acele edin. Her neyse Abbas diyor ki bu yeni hadise beni ve onu bile o kadar meşgul etti ki ilk söze dikkat edemedik. Kureyş Mekke'nin Zemzem'in sesini duydular. Öfkelendiler ve insanları kışkırttılar savaş için. Dediler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun dostları düşünüyorlardı ki ticaret kafilesi gibiyiz biz. Allah adına yemin ediyorum onlar öğrenecekler ki böyle değildir. Amr bin Hazrebi'nin kafilesi ve Müslümanların öldürülmesinin zikri Seriye Abdullah bin Cahş'ta daha önce geçmiştir. Ben önce söyledim. Müslümanlar onu kolay bir şekilde Hazremi'yi öldürdüler. Ve onun malına el geçirdiler. Her neyse. Şimdi Mekke Kureyş'i hazırlanmaya başladılar. Her için savaş için ya kendisi çıkıyordu ya da kendi başkasını gönderiyordu. Bir reis dedi ki siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabi dostlarını Ehl-i Yesrebe
izin verecek misiniz ki mallarınızı yağmalasınlar? Her kimin mala ihtiyaç varsa benim malım onun için hazırdır. Her kim yiyecek istiyorsa o da hazırdır. Birisi 300, birisi 300, birisi 500 dinar verdiler. Ve dediler ki nerede isterseniz onu kullanın. Birisi 20 deve verdi savaş için. Bazı kimselere masraf üstleneceğini söyledi. Her kim kendisi gidemediyse başkasını gönderdi. Masraflarını üstlendi ve böylece 2-3 günde savaş hazırlıkları tamamlanmış oldu. Şunu da unutmamamız lazım. İlan ettiydi hemen gidin. Fakat 2-3 gün savaş için hazırlandılar ve hazırlanmak bile deniliyor ki Mekke kafirleri Müslümanlara bir bahane, savaşmak için bir bahane arıyorlardı. Yoksa eğer kafileyi korumak gerekli olsaydı haber verildiği gibi hemen oraya geçerlerdi. Fakat böyle olmadı. Onlar kafile için geldiler. Savaş için hazırlıklarda bulundular. Sonra Kureyş'in liderleri hakkında denildi ki Kureyş'in liderleri Umeyye bin Half, Utba bin Rabia, Şeyba bin Rabia, Zama bin Aswad, Hakim bin Hizam oklarla birlikte ok attılar. Savaşa gitmek lazım mı? Gitmeyelim mi? İnkar çıktı. Savaşa gitmesinler. O da yazılı olurdu. Ya savaşmayın deniliyordu. Kura çektiler. Hepsi karar verdiler ki biz bununla savaşa gitmeyecekler. Fakat onların birisi geldi ve dedi ki mutlaka götüreceğiz sizi. Bu konuda Akba bin Ubey Muayet ve Nazır bin Haris Abu Cehil ile birlikte gittiler. Onlarla birlikte gitmek için ısrar ettiler. Utba ve Şeyba'nın kölesi onlara dedi ki Allah adına yemin ediyorum siz savaşa değil öldürülme yerine gidiyorsunuz. Her ikisi savaşa gitmemeye karar verdiler. Fakat Abu Cehil'in ısrarı o kadar çoğaldı ki bu niyetle gitmeye hazırlandılar ki yoldan geri gelecekler. Kafirlerin hazırlıkları ve onun daha fazla detayları bu olayları inşallah gelecek Cuma günü beyan edeceğim. Detaylı bir şekilde beyan edilecek. Elhamdülillah, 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 nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.